Masa in ah i nuntakna huaitak lo, huttak lo hi mah leh tuni in ah hong hu in hong huai tawntung a, a khutkuang muanhuai tawh hong hum cinten nipi biakpiakna siangtho hong nei khawmsak zel a vanglian mahmah hi. A nungta i biak Jesu Pasian tungah lungdam thu i ko masa hi. Halleluiah. Tuni a temple siangtho a ngat thei dinga biakpiakna lam temple siangtho hong zuan khawmsak i biak Jesu a min thang tawntung ta hen. I vekpi in khut bang a ta Topa khat vei pahtawi khawm ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. I thulu sim pah ding hi hang. Thukhente a lian 11 a neu 6. Thukhente a lian 11 a neu 6 sim ni. Amaute in Jephthah kiangah, Ammon mite i do theih nadingin hong pai inla, kote makai hong hi in, a va ci uh hi. A huh dingin ah Samuel masa a lian 30 a neu 8. Samuel Lai Siangtho a masa a lian 30 a neu 8. Tua ciangin David in Topa thu dong a, hih mihonte ka delh ding hiam, a ci hi. Amah in dawngin, delh in, bang hang hiam cih leh na pha taktak ding a, na mite na honkhia zo taktak ding hi, a ci hi. Thu ngen ni. A nungta Jesu vanglian, nang kong ngai mahmah uh hi. Na anglum a nong kepbitna ka kisampha uh a, hih leitung galmuan huai lo, a kip lo leitang panin nangma kipna, nangma anglum, nangma khamuanna Topa ka tun ni dongin upna laigil ah Topa na tate hong khuangkhohsak in. Tuni maw Topa, na salpa na mite mah ka din laitakin ka aw ka leite Topa a thakin sathau hong nilh in. Ka gen ding thute Topa kigengensa hi mah leh a thakin Topa hong tathiamsak inla, a za a ngai nu le pate le nungak tangval lawm le gual mite adingin khuaizu bangin khumsak inla, an lim tui lim bangin Topa hong limsak ta in. Huh ngenin Jesu na khut sung kong ki-ap vanglian Topa aw. Amen. Ka lungsim ah zan khat ihmu thei lo-in ah Topa bang deih na hiam ci-in ka hopih ciangin hih kammal hong pia in, hong piak masak pen kote makai hong hi in, ci hi in ah. Tua tak ciangin ah tuate sim in ah lungdam ka ki-uh kik tak ciangin ah Topa thu dong ni cih hong pia kik leuleu in. Kikhen thei lo ahi kha tam maw ci-in ah kong gawm tuah a. Tuni in ah Jephthah i cih pen zawlta hi a, gamluah thei lo ding mah amah pen khinkhiatna le benkhiatna a ngahpa mah hi. Ahi hangin ah amah in sep theih le bawl theih a gil mahmah nei a, galhang ngiat le galhang mahmah le galzo mahmah khat na hi hi. Israel-te Ammon mite tawh kido in gal lelin om tak uh ciangin Jephthah pa a kipanin Israel upate kikumin bang baih zongin ah Jephthah pen zawn ding hi hang. Jephthah tawh gal i do khop kei leh i zo kei ding hi ci-in ah nakpi takin ah ngaihsutna hong nei khia uh hi. Tua ciangin hong pai in ah den ah i sim kammal, amaute in Jephthah kiangah Ammon mite i do theih nadingin hong pai inla, kote makai hong hi in. Halleluiah! Tuni in ah ka deih bulpi bang hiam cih leh kote makai hong hi in, cih san lian deih, cih tak deih pha deuh hi. Tuni in ah mihing lam i kitukteh ciangin ah a lianzaw hong tam thei hi. Kisaktheihna khawng hong lian thei hi. Ahih kei leh pil tungtuang deuh hihna khawng zong hong lian thei hi. Ahi hangin tuni-in i lungngaih khop ding leh tuni takin ah i ciahpih ding ka lunggulh ah, i pawlpi bup, i innkuan, i nupa kop makai dingin a Zeptha zong hi tuan tektek loin, tuni-in Zeptha tunga tunei thuneipa, i biak Jesu Pasian pen a makai dingin a thakin ah a kong hon ni. A makai hi dingin a thakin ah amah sam ni. Halleluiah! Halleluiah! Tuni-in ah kote tawh ma hong pang inla, kote makai hong hi in, ci-in ah Israel upate in ah Zeptha pen a hopihna kammal ahi hi. Topa min hatang ta hen. Halleluiah! Worship te ahi zongin, tuni-in ah Sunday school te zong, mission te zong, pawlpite zong, nupite ahi zongin, i makai ding pen tuni-in ah hih pawlpi hong hum tawntung, sun le zan ah a mit nauta tawh hong encik tawntung a nungta Jesu Pasian hi ta hen. Praise the Lord. I vekpi khat khut, khut beng khawm kik ni. Ka lungsim ah hih thu hong kinak lawh mahmah hi. Zeptha zong hong kithawi petpet hi. A hangin ah aman zong kamciam thugil mahmah hong nei in ah, bang kamciam hiam cih leh, Topa, hih Ammon mite sung panin galzo a nong ciahsak leh, inn panin kei hong dawntuah masa penpen meihal biak, meihal tau biakpiakna nang kong pia ding hi, ci-in ah kamciam gil mahmah khat hong nei kik hi. Ammon mite tawh hong kido in ah, Zeptha pen Topa'n galzawhna pia in ah, zawhna tawh inn lam ciahsak hi. Ahi hangin ah aman a gil mahmah ciamna nei in, a tanu in khuangneu khat hong tumin a pa hong dawntuah taktak ta. Tua laitakin amah a lungsim na lo mahmah ahih manin, ka tanu, kei lunggim nong guan hi, ci-in ah a puan bal kek in. Bang hang hiam cih leh ken Pasian tungah thu ka ciam khin a, Ammon mite sung panin galzo a inn nong ciahsak leh, inn panin hong dawntuah masa penpen meihal tau biakpiakna kong pia ding ci-in kam ka ciam khin a, ka dok kik thei nawn kei hi, ci. Tua lai munah etteh ding bang om hiam cih leh, a tanu zong picing mahmah ka sa hi. Ka pa aw, na galte ahi Ammon mite tungah Topa'n hong thuhsak khin hi. Na kamciam bangin hong sem in. Ahi hangin nungak gil lai le nungak khangdawng lai-ah a si ding ka hihna hang tawh kisai-in a khuan kha nih hong pia in, ci. A khuan kha nih hong pia in cih takteh a pa'n zong hi hen, ka tanu, pai ta un. A lawmte hong zawn in ah mual tungah hong vakin kha nih sung a nuam thei thei, a piau thei thei in, a gual nuam thei thei in hong kikhawl uh hi. Tua khit tak ciangin a ciamsa bangin dok kik loin ah a tanu pen meihal tau biakpiak nading hong pia hi. Tuni dongin kum khat in ah Israel-te in hih Jephthah tanu a phawkna un ah gamdaih thunget pen li vei bang nei den uh hi. Tuni in ah bang phawk ding hiam cih leh, i phutkhak zel i maban ah i kamciam pen dok kik lo a letkip pen Topa deihna liantak mai na hi. Halleluiah. Jephthah in ah a tanu in dawn ahih manin khel kik het lo a tangtut a a sepna ah Topa in mawhsakna khat zong kam gen lo hi. A tanu zong a pa in ah a ciam ahih manin amah zong zawh cihtak na kizo hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah Pasian mai-ah na ciam kuamah hong theihpih loh. Na nu na pa na lawm it penpen nangawn hong theihpih loh thuguk, Topa bek in hong theihpih thulian om kha ding hi. Tua pen ciam pel lo a, dok kik het lo a a tangtun dingin Topa in hansanna thupha hong pia ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tuni in ah Jephthah kote makai hong hi in. I siate tungah, i pawlpi upate tungah, department head buppite i tungah tu-in vanglian Jesu pen i makai hong hi ngiat leh tua sangin bangzah kanin hong nuam zaw ding hiam ci-inah ka lungsim inah ka sun mangin ka zan mangin gelgel ahi. Halleluiah. Tua ciang zong Topan hong sik ahih leh zahza ei khempeuh kiniamkhiatin, ei khempeuh bangmah lo bangin kikiu ningkhiatin, nakpitakin amah liansak lai leng bangzah inah i Topa i pawlpi a dinah hong hoih kan lai ding hiam ci-inah ka lungngaih cianginah tua pen thuthuk mahmah le thulian mahmah in ka ciamteh hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Kote makai hong hi in. Vanglian Jesu aw, kote makai hong hi in. Kei makai cing lo hing. Ken cinna khat zong nei lo hing ci-inah nakpitak i lungsimte, nakpitakinah tamzanin Topa i hopih ding kisam ka sa ngiat hi. Topa in talent no, talent hoih no no hong pia tek hi. I talente kibang kim vet lo hi. Ahi hanah i talent bang ciatin suah loinah tontoninah selbawlin om tak ciangin kua dah hiam, kua sum hiam, nangmah sum, keimah sum. Ahi hanginah semkhia in hi leng kua met, kua hampha, nangmah met, keimah met, keimah hampha hi. Praise the Lord. A telsiam Topan vang pia ta hen. Khut beng ta Topa pahtawi kik ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua cianginah a nihna i pai pah dinga. Tua ciangin David in Topa thu donga, hih mihonte ka delh ding hiam? Pui reureu khop mai. Thupi sa mahmah ing. Galphualah David kudai va kihelin, galphualah a kihel laitakin a inn ngak a galkap a zi nihte, Ammon mite le Amalek mite na buluah ta. A na buluah tak ciangin amah galphual pan hong tungin a innkhante hong lutlutin a zi nihte nangawn na om loin, a cing ahi, a inn cing ahi, a zi cing dia a koih a galkap mangte nangawn zong na kihing mat khinin a zi nihte zong na kai khin uh hi. Tua bang a kaih laitakin David pen sinso mahmah, sinsa mahmah hi. Ahi hangin thakhat thu in a lum le a teite, a ngun a namte la-in sakol lengte tawh kithawi-in delh pah hi ci lo hi. Nambat khatah Topa thu donga ci. Halleluiah! Halleluiah! Nambat khatah Topa thu donga. Topa, hih mite ka delh ding hiam? A dawnna hong tung ta. Delh in, hih mihonte na pha taktak dinga, na mite na honkhia zo taktak ding hi. A phi a ngah ciangin a lum a nam a teiteng tawh kithawi in delh dingin ah hong kipan ta. Tuni-in ah kal khat i masak ding om kha thei ding hi, Zion tate. I masak ding om kha thei in ka um hi. I masak ding i masak loh manin, i nunun ding i nunun loh manin, tuni-in i kal tampi tak Israel mite in thu a man loh manin, Moses i nungzuihna thu a man loh manin, ni 40 pai dinga thu ciam napi-in thu man loh manin kum 40 kai hi. Ute naute, i masak ding mah masa thei dingin, a madawk ding mah a madawk a koih thei dingin Zion tate Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah! Hih hi ute naute, nakpi takin ah kipuah ding hi hang. Topa thu dong ni. Pilna le simna lam zong nufual kisa ding hi hang, Mizo tapau le tuantual kisa kha mah ni. A lian Topa thu dong photphot leng pilna a zong tuantual lo a, gual tungah va bang a tuang thei ding Topa nasepna zekai lo ding hi. Halleluiah! Hong zekai lo ding hi. Hauhna lamah zong lungneu pah kei ni. Pilna le cimna lam lungneu pah kei ni. Topa nasep pen zekai lo a, a hun takah a tunpa ahi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tunin David in Topa thu dong a, Topa thu dong ni, ute naute. Thu dong ta. Topa in delh in a cih ciangin ah amah zong kithawi hong delh hi. Egypt mi pasal no khat galmuh. Egypt mi pasal no khat galmuh tak ciang aman zong delh phei. Nang kua mi na hiam? Kei pen Egypt tangval note khat ka hi a, hih Amalek mite le Ammon mite nasem khat ka hi hi. Tuma ni thum lai-in ka cina in ka Topa in kei hong nusia hi ci. Tuma ni thum lai-in kei ka cina ahih man ka Topa in kei hong nusia hi. Tua ciangin David in, tua hileh hih mihonte kiangah nong paipih suk nuam ding hiam? Nang in kei tungah thu nong ciam a, ka nuntakna hong la lo a, ka Topa kiangah nong hingkhawi ding nak leh kong paipih suk ding hi ci. Amen. Halleluiah. Tua takte a Lai Siangtho i ente bang ci? David in a delh tak ciangin a masa penpen galkap 600 tawh delh hi. Galkap 600 tawh delh in ah, galkap 600 tawh delh ciangin ah mun khatah 200 khawl tawlngasak hi. 400 tawh delh lai. 400 tawh delh lai tak ciangin ah gim lua mahmah ta ahih manin ah mun khatah 200 koih leuleu hi. 200 cian lai hi. 200te tawh delh suaksuak in ah tua pan Egypt tangval nopa hong galmu in ah tua tawh hong kimu uh hi. David pen a gil zong kial, a dang zong tak. A Lai Siangtho bang ci? Theimoh khat le lenggah keu bawk nih ne hi ci. Lenggah hing ci lo, lenggah keu bawk nih. Theimoh khat le lenggah keu bawk nih ne in ah tua tawh a gal sim dingin hong kithawi suak hi. Ahi hangin tuni in ah amah in a masak ding masakin a nunun ding nunun thei ahih manin Topa a tungah lungkim a, Topa cih bangin galphual hong tungin galmunah tuni in Topa in amah lelhna tuaksak loin a tawpna ah Amalek mite khut sung le Ammon mite khut sung panin a sal a a kikai khinsa a zi nihte zong hong honkhia thei kikin a inn ah hong ciahpih kik hi. Topa mitha tang ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tuni in ah Zion Zomi Pentecostal ZPC pawlpi bup i masak ding bang hiam, i nunnun ding bang hiam? Nakpi tak khinkhai siam kha lungpilna tawh cimtaka thu ngaihsut theihna a thak Topa in satha hong nilh kim ciat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! I siate zong nangmah bang hi, nangmah bang hi lel. Ahi hangin tuni in nakpi takin, nakpi takin Topa in kulsa ahih manin ah siampi thei leh khutnen thei dinga Topa in koih ahih man a koih hi mai. Tua ahih man tuni in ah i masak ding om hi vaw. I nunnun ding pen om ngiat hi veh. Topa in nakpi takin ah David kammal pen a bil ah a zak ciangin khumsa ngiat hi. Topa, hih mite ka delh ding hiam? Delh ken a cih leh a delh lo ding hi ngiat ahi ve amah pen. Thumang ngiat dingah amah pen khentatsa om hi. Delh in a cih leh a delh dingin amah pen a kizosa om hi. A lungsim deihna Topa in tel mahmah ahih man delh in. Pha ni teh, na mite honkhia zo ni teh, na zite nangawn zong a hingtangin na kai kik a na ciahpih kik ding cih pen Topa kamciamna hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. A an nek en in, an nek lungngai in. Theinah moh khat le lenggah keu bawk nih bek hi vaw a nek. Tuni in ah Topa in sathau hong nilhna kisam mahmah hi. Topa in a mite hong ompihna kisam mahmah hi. Ei deih dan bang le tuni bang revive kia lo mai, a hi gawp lo mai, i lung zong kim lo mai thei. A yang tua liantak pen Topa zia na hi mawk hi. Halleluiah. Nisim a lim dingin, lam dingin ah, nosuak den dingin ah, kha livai music un late tawh gulum ziahziah ding cih pen lunggulh mah ve hang aw. A hiang a piangna khempeuh ah lungkimna zong Topa in tentan hong sinsak zel na hi zaw hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Kei ka lungtangah hihte hong nakpi takinah hong kilo mahmah hi. David a galzawh theih nadingin Amalek Ammon tenah nutsiat khat na nei a, tua pen Egypt tangvalno pa hi sese hi. Gilkial mahmah in a cina a kinusia khat hi sese hi. Na galzawh theih nadingin, na gualzawh theih nadingin mi thahat se hong hi lo dinga, mi vanglian se zong hong hi lo dinga, Egypt tangvalno a kinusia banga gilkial le cina a ngap mel lo khat zong Topan hong zang thei lel hi. A telsiam Topan hong pia ta hen. Khut beng khawm ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Ka lungsungah hih thute hong kilo mahmah hi. Tua cianginah Zekhariah a lian 11 i sim ciangin, singkung lopa a sel hunin Topa kiang pan guah ngen un. Mei a kaisakin guah a zusak, ankung khempeuh a dumsak Topa ahi hi. I pawlpi mungphuh ahi i guipi Vanglian Jesu Pasian inah tuni i pawlpi hong nosuahsak den nadingin, a hunah mei a kaisak thei, a hunah guah a zusak thei Topa tungah nakpi tak thu i nget kul hi. Halleluiah. Hih takah worship la hong kisa inah, hong makaih inah, ei mipite in hiah la va sa in, thakhat thu in tua pen hong nel pah hi lo hi. A nelsak thei, a hunah guah a zusak thei, a hunah mei a kaisak thei pa tawh i kizop a kul mahmah ahi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Ankung khempeuh a dumsak pa Topa ahi hi ci. Tunin a gah limci gah hoih i gah theih nadingin, ankung limci limci tak i suah theih nadingin, hih khempeuh a neipa tawh nakpi tak i kizop a kul ahi hi. Tuni bang gen kik leng, i khangno lamte zong pawlkhat bawlung lamah na buai. I buaina tam mahmah hi. Innkuan zong a tua bang kibuai kei. Message nangawn kithuk man lo. Buaina tam mahmah, buaina tam mahmah. A yang tua kawmkalah a biakbuk khatna koih-ah i zot veuveu pen Topa a lungkim mahmah hi ve. Na dang khempeuh nusia, na dang khempeuh paisana a biakbuk, a temple siangtho anglum na zot tantan, na zot tantan pen Topa a lung a kim ahi hi. Halleluiah! Halleluiah! Ngaihsun ni. David in Topa kiangah thu dong ahi. Thu dong ni. Nakpi takin thu i dot theih leh eite hong makaih pen amah hong hi ding hi. I nu dinmun ah hong dingin, i pa dinmun ah hong dingin ah, nakpi takin nang le kei hong makaih pen i biak vanglian Jesu Pasian hong hi tektek ding hi. Tun tu laitak bang i cialpi khanlawhna mah zong hong kizom leh ute, hi demdem leng zong ute. A hiang Mizoten bang ci, ka dil loh zawk malsawmna ci. Eite i nget bat loh, eite i nget khak loh thupha kiu khatin ei pen hong ngak gige hi. Om hithiat mai a, nakpi tak Topa thu lungngai a, thungaih ni ding zong Topan a hun deuh zong hong sehsak hi kha ding ka um hi. Halleluiah. Tua mah tuni-in ah, nakpi tak ka lungdam hi. Bang bang zong ankung khempeuh a dumsak pen Topa hi. A hun hun a mei a kaisak Topa hi. A hun a guah a zusak Topa hi. Tuni-in ah i phutkhak maban zel ah beidong lo a, lungkia lo a, maban a phulet zo zel dingin Topan Zion thahatna Kha Siangtho zaitha hong guan kim ciat ta hen. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in Topan ei khempeuh hong makaih ahi. Nang le kei hong makaih pen i Topa ahi hi. Topan hong tonpihna om kei leh hih ciang dinmun tung ngei peuhmah lo ding hi hang nang le kei. Topan hong tonpihna le a zing vaihawmna nasia lo mahmah in hih ciang a kitung hi a. I pawlpi pen ka lungngai, ka lungngai a, tun i luankhiat zia nisim kalsim huhna. Aw, luangluang mai. A luangkhia pawlpi pen Topan hingsak hi. Halleluiah. A luangkhia innkuan pen Topan thupha pia hi. A luangkhia ngiat innkuan, a luangkhia ngiat nupa, a luangkhia ngiat pawlpi i hih pen kei angtang ngiat kisa ing. Topa zong a lungkim ding hi. Tawme tame ci lo, phun se lo a, na hih zawh tawka na piak ngelhngelh, Topa a lungkim mahmah hi. Tuni-in ah i hihna bangbang Topa mai-ah kiliah lo ahi, ute naute. Kiliah lo hi. Tun hih a mai-ah dim zihziah hi, anpal antangte. Leitung mitah, ei mitah i muh ciang zong i lung hong damsak ahih leh, i muh loh Pasian in hong muhsak a, hong etsak ciangin bangzah in ah etlawmsa ding hiam? Halleluiah. Na piakkhiatna khut Topa'n mantamsak ta hen. Praise the Lord. Halleluiah. Tua mah tuni-in eite hong makai dingin Topa mah liansakin Topa mah teel ni. Tuni-in thu khat la khat peuhpeuh Topa mah dong masa ni. Topa mah dong masa ni. Sianu siapa tungah ci lo zaw in, sianu siapa tungah thuneipa tawh kizomin makai vaihawm. Ama kudai hong tuaksuk nawn lo a, ama tangin ka siate, ka upate thuneihna hong piaksak ahih manin ci-in ah a khinkhai siam ding Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Halleluiah. I vekpi in dingto ni. I vekpi in dingto ni, a mailamah ki-ap ni, i vailamah worship-te hong kahto unla. A mailamah ki-ap ciat ni. La hoih na sak penpen khat uh hong teel unla. Tuni-in ah nakpi takin ah thu ngen ding hi hang. Eite makai ding pen Topa hi ding a, thu i dot masak ding pen i Topa bek mah hi ding hi. Thanem lo ding hi hang, nakpi tak Topa hopih ding hi hang. Tutung Topa'n hong piak ding ahi, i teknik thante zong ap ding hi hang. A khaktan theite hong ding hi hang. Tuate zong man neih ta i zat nadingin ah thu ngen ding hi hang. Tuate tungtawnin ah anpalte piakhia ding, sehsa sawma khatte piakhia ding, siampi thuphate bawl ding. Nakpi takin ah i pawlpi pen a luangkhia pawlpi, luangchuak kohhran kan ni. A luangkhia pawlpi pen Topa'n tamasak lo ding ahi. Le la sa ni. Nakpi takin ah ki-ap ding hi hang. Oh, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Siam thei leng Topa itna Hallelujah, hallelujah. Lian lua e. beite. Pan nei lo a kinawl, pan nei lo a kinawl kinte. Praise the Lord. Hallelujah. Lainatna tawh a lam Topa, nong itna, nong kepna gen zo keng e. Topa, nang na hoih hi. Hey, hallelujah, hallelujah. Lungkham hun in ka suangpi uh a, ka lungtang a khawm mah teh, lungdam ko ning, kei hong siam aw. A gentheite. Praise the Lord, praise the Lord, my God. Hallelujah, hallelujah. A kinawl kinte. Lainatna tawh a lam Topa, nong itna, nong kepna gen zo keng e. Topa, nang na hoih hi. Lungkham hun in ka suangpi. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hey, ha, i vekpi-in a thu ngen in a sin a ki-ap ding hi hang. Topa mai-ah i kiphalna taktak Topa mai-ah ki-ap ding hi hang. Thu ngen in a i vekpi-in Topa mai-ah kiko khawm ding. Hallelujah, thu ngen in kiko khawm ding. Topa kei hong zang in ci Topa mai-ah kiho khawm ding. Topa hopih ding. Topa kei hong lawng in ci Topa sam ding. Hallelujah, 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 Topa. Hallelujah, nang kong ngai uh hi. Nang kong ngai uh hi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Kere, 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 sere, kere, se. Oh, bibir, kir, bir, kir, sere, ber, kere, kere, sere, se. Hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah. Hey, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah. Topa aw, singbang keu ka nunna Topa hilhsak in. Singbang a keu ka nunna hilhsak in aw Topa. Ba, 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 la, ba, la, ka, la, ha, ka, la, ko, la, sa, la, sai. Sa, la, la, ba, sa, la, bai, ka, la, la, sa, la, sai. En, da, da, kan, sa, hallelujah, amen. Hui na tu yau yau te. Hallelujah, lam tang i ko pa, hallelujah, re, re, re. Ri, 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 ha, ha, ka, se, hallelujah, hallelujah. Hey, hallelujah, amen. Hallelujah. Hey, ha, hui, thai, kai, ko, re, se. Habla, habla, ha, sa, ha, re, sa. Hallelujah, ko, re, se, ri, ri, a, pa, ri, ke, se. E, ma, re, ke, ti, or, mi, se, pa, ri, ka, thai, ko, mi, se. Am, lo, de, ri, si, ke, hallelujah. Topa, na mite kuan tawh kik in. Na mite Topa khatvei Topa thang dim kik in. Na mite khatvei thathak hong guan kik in Topa. Na mite khatvei thathak hong guan kik in. Na mite khatvei Topa thang dim kik in. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, bless the Lord. Oh, hallelujah. Hallelujah. Kote makai hi lo. Kote makai nangmah hi lo. Topa, ka nuam mahmah uh hi. Tuni-in ah ka pawlpi bup Topa, kote makai a thakin nong hih manin ah ka lungdamna khatvei kong pulak uh hi. Na khempeuh ah Topa, nangmah thu hong dong a, nangmah hong dong masa lo a gamtang lo dingin na mi siangthote Topa, hopihna thak nong ngahsak hi mah Topa, ka angtanna khatvei kong pulak kik uh hi. Aw, tu zingsang tu sun hunin Topa, biakpiakna khempeuh Topa nuamtak nong kalsuanpih hi. Phatna le biakpiaknate le Topa, sepna hihna khempeuh Topa, sathau nong nilh a, tutan ciang zawhna nong piakna Topa, ka lungdamna khatvei kong pulak uh hi. Minthanna le vangliatna khempeuh, pahtawina khempeuh tangta in. Halleluiah, pas in badakin la than en si sen sei. Eksere kan dara ka freisen. Khatvei Topa thahatna hong guan kik inla, khatvei thathak hong dim kik in. Na gam nuam, na vantung khuamual kong suahkhop liailiai ni dongin, tunin thathak khatvei hong guan kik inla, kilawmtatna le kihdal kimaitaihnate kote sungah Topa khatvei a thakin tua thupha, aw, nangman Topa hong buaksuk kik ta in. Halleluiah. Halleluiah. Oh, halleluiah. Minthang a namtui Jesu aw, nang kong ngai uh hi. Nang kong ngai ngiat uh hi. Innkuan hong namtuisak hong hi ta in. Pawlpi hong namtuisak hong hi ta in. Oh, lawmta khangual nungak tangvalte hong namtuisak hi ta in. Nupa gim namtui nangmah hong hi ta in. Pawlpi namtuina nangmah hong hi ta in. Pawlpi lutang makai hong hi tawntung ta in. Na khempeuh ah thu kong dong ung Topa. Nangman Topa tuni-in a thakin Topa na tate hong lam thak inla, a thakin na tate lungsim kongkhak hong honsak hi na man ka angtang uh hi. Lungdam ung Topa. Tuni, oh, Nipi ni siangtho thawhkikna, biakpiakna khempeuh a kipatna pan laizang a tawp dong nuam le siangtho namtui le limciat nong zawhpih hang lungdam ko in. Nong gualzawhpih lai ding thupha khempeuh muak kawmin, Nazareth Jesu na min tawh thu ngenin na khut ah kong ki-ap uh hi. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah.